Ankor enn fwa, enn bidze san presedan a bann kolektivite lokal. 1.2 miliar roupi. Enn parti pou al pou fire services osi, pou moderniz zot bann lekipman. Me kan nou pe fer tousala, mo ti a kontan rezwenn mo koleg Nando Bodha lor enn kiksoz. Kan mo get bann sif lor nonb daksidan, e sirtou bann aksidan fatal a Moris, la set dernie mwa, nou finn ena plis ki 100 mor lor larout. Nou, gouvernman, nou pe pran nou responsabilite. Nou pe fer sime o norm internasional. Kot bizin amelior bann larout pou ki ena plis de sekirite, nou pe pran bann dispozision. Lalwa nou fek vote la dan parlman, nou fek dirsi lalwa ankor, fer lalwa vinn pli sever. Nou pe dir zero tolerans pou lalkol o volan. E biensir, pou ena dimoun ki konsom bann ladrog, konsomasion mem, deza ladrog li ilegal. Aster la ou ankor ena dimoun ki pran volan. E la nou pou donn lapolis lemwayin osi pou kapav teste, pou ki etablir si enn dimoun inn konsom ladrog, si pa li ena ladrog dan so disan. Me selman, dimoun bizin konn respekte kod de larout. Dimoun bizin konn respekte kan ena pou al a enn sertenn vites. E kot ena limit de vites. Me mem kot pena limit, ou bizin konsian ki ou pa kapav roul vit. E ki ou bizin obzerv enn sertenn kourtwazi osi lor larout. Pa lakoz ki ou ena priorite, savedir ou fonse mem ou ale. Ou bizin gete ki ena bann lezot izaze de larout e pran kont. E ou bizin dir, kan mo pe get, mo get tou bann aksidan ki ena, e kan mo get tou sa bann aksidan la, tou sa bann aksidan la relev de inpridans, de neglizans, e ki ena dimoun iresponsab. Alor, mo espere ki pou ena enn priz de konsians. Parski nou tou servi sime. Mem ki nou kapav pe roul dan bann gro veikil, me sirtou bann seki a motosiklet, bisiklet, bann pieton, zot ankor boukou plis vilnerab. E biensir, bizin pran boukou plis prekosion ankor. Donk, mo espere ki a sak fwa nou pe repete mem, me selman nou bizin kontigne redir. Nou bizin kontigne repete, nou bizin kontigne konsiantiz dimoun. E la, mo kone mo koleg minis ledikasion.